Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama ama llulla, ama qilla, ama llaqtanchikpa uqan kichkan wawqillaykuna paykuna kaqay chaykaramunchikña riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan kunan iskay punchaw iskay punchaw iskay punchaw febrero killa wawqichallay panchallay arí kunan punchaw kachkanchik iskay punchaw febrero killapiña. Allina riki muchuyta haykarqa warakaykurankichik muchuy waraka riki ña pasarqullanña wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw kunan punchaw riki mikuna riki allinta riki aw llulluchakunata pero llulluchakunapas manaraqma kanchu paramanta riki wawqillaykuna pallaykuna paramanta mana kakullanchu kaqpas chusu chusuchankunallaraq carnavalpaq o Semana Santa chaypaqmi karunqaña chaypiqa ruwachaykusunchik imachatapas mikuychata pachamanka allpachapipas mankachapipas pachamanka la olla o carbonchapipas pachamanka el carbón. Bueno, cada uno ña wawqillaykuna cada uno chaytaqa. Horanchik 8:07 de la noche, chayñata riki taytanchik sutinpi rimakuykullay wawqichallay panichallay. Kunanqa kunanqa riki willakuykunata chiqapchallasunchik riki aw kay EFEN mamallay mama pitaq chay EFEN. EFENqa riki huk hatun institución kay fenómeno del niño nisqan qhawariq riki aw ENFEN. Chayna sutiyuq institución kun rikurirun riki aw kay Perú suyunchikpi. Chay niño nisqanqa chayqa riki unay duraqcham riki aw iskay kimsa wata duraqmi riki chay fenómeno del niño nisqanqa. Mientras kay niño costeroñataqmi killakunalla riki aw iskay kimsa tawa killa kanman riki aw. Chay nichkan kay niño costero hamuchkan chaymi kay Lima lawpipas parakuna kachkan nichkanku, pero haykapis chayamunqa chayamuspaqa chayamullanqa marzo killapi, febreropiña kachkanchik, febreropiña kaykullachkanchik, chaynaqa riki marzopaq manañan faltan ñachu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces ya chaypaqsi chayamunqa churaykusun completochata riki aw marzo killapaqsi chaykaramunqa nispa abrilpaq hina marzo killa tukuy abrilpaqmi chayamunan karqa chayna nichkanku, pero apurawmansi hamuchkan puntarimuchkanñas chaysi Limakunapipis parakachachkan. Chay niño costerowanqa riki costa lawtataq parakunqa principalmente norte lawta kay sur lawñataq mana para kanqachu. Entonces kay marzo killallapi kay sur lawmanqa riki ripukunqa para aw kay niño costeroqa riki kay costa centro y norte nisqantam afectan lluqllan. Y como la costallataña parakun utaq kay costa hawarina cordillera de los Andes nisqan chayllata paran hinaptin kay Andes lawtañataq pisin para. Hinaptinqa parachusmi saqiruwasunchik marzollapi mamallay mama amaya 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 chaynaqa kullachunchu más bien ya riki taytanchik mañakusunchik riki kawsaychanchikkuta compañaykunanpaq riki payllapiñam kachkan riki imapas imapas imaraqsha. Mas rimaririku wawqichallay panchallay chayñataq riki kay parakunapi riki chay El Agustino chay rimaq mayupi riki Limapi chay Agustino nisqan lawpi chaypis tarirunku riki runata 30 watayuqta mayupi challwachkaqta, pero manaya kawsachkaqchu challwaraqa, sino wañusqañaya wawqillaykuna pallaykuna kasqa. Mayukupi riki challwa hina kachkarqa riki, pero en realidad riki wañusqata riki aparamullasqa pillaraq mayllaraq maylawmantaraq a veces parakuna huk lawkunamanta apamun riki, chay chay qanaypicha Chosica lawpi utaq riki kay Huachipa lawpicha wichuykamullanku o wina chay Agustino chaypitaq chukarnin tanqaykullarqapas no sé, chayta riki taqwichakunanku wawqillaykuna pallaykuna taqwichakuranku ya. Imapaq chiqapchanapaq ya yachaykunapaq ya imaynanpis qaykaynanpi riki chay runa riki mayupi rikurirun. Mas rimari riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaynallataq riki mallay mama kay willakuykuna riki chayamuchkan kay rumi, a ver, rumipas wichikaykaramus carrota kaqa taqñurus kay hawachankamas chawpichanman machu rumisu wichirukuykamusa hinaspa kay wiñaykasunchik kayta wiñaykasunchik ari sumaq hawananchikpaqya. Ahora sí Isusi nisparaqya. Kaqay kaypi kay autota taqñurullasqa wawqillaw chawpichantaraq kamas chawpichantaraq kaypi. Runa antes riki chay wichimuptin makallasqa riki huk lawninman rikaw, pero igual wawqillaykuna pallaykuna igual huk wañukun. Kay rumi riki nishupaq chaykamti reaccionan pero igual wañukun nin wawqillaykuna panchallaykuna kaysi riki kay mayu wanku wak Pacucha lawpi nin wawqillaykuna pallaykuna región Apurímac wak distrito Andarapa nisqanpis chay pasakurun punchaw 10 horasta, ya 10 horasqa alto inti riki wawqillaykuna pallaykuna aku ura aku akunkumiki 10 horasta rikaw. Entonces aku ura riki chay pasakullasqa kay distrito Pacucha nisqan cercan lawpi rika chay mas riqsisqaqa riki Pacuchalla ma chay huchapas kachkan machu machu Pacucha nin chay rimayllatam riqsinchik chay Andarapaq ma cercan lawchik chay chay law riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki kay wañusqata tarirullanku riki kay carroyuqta hina carrollanpi rikaw ñitirun riki kay rumi wichiykaramuspan altomanta riki urqumanta wichikaykaramun wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki kay sasachakuyta rurarullan kay rikuqninkuna chay qhawaqninkuna nin riki ari kay parakunawanmiki para mayllarun rumi muyuriqchanta wayrantinkuna chaki chaki timpu riki pukurqarintaq allpachanta y kay para timpuñataq blandoykurun y chaynapim riki kaykuna pasakun nispa rimallanku riki wawqillaykuna pallaykuna chay riki nichkanku qawan qawanllaya illakullaychik ama kayna sasachakuypi tarikunaykichikpaq nispataq riki wawqichallaykuna panichallaykuna manachus uyarikunchu, a ver, aló, aló, uyarikuchkanman. Bien wawqillaykuna panichallaykuna, a ver, qhawapaykusaq kay nanchikta ya kunalla suyachaykullawaychik wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari wawqichallay panichallay mas rimari. Kaqay rimasqay cumplikuchkanña. Ari kay programapi incluso microprograma nisqankunatapas rurasparaqmi ñuqaqa anyallarqaykichik ama kañakuychikchu, ama kañakuychikchu nispa. Kaqay ari wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy chayaykaramun. Kaqay kay incendio forestal nisqan paqarichisqanpi kaqay documento lluqsiykaramunña. Chay kañaqsi kunanqa justiciapa makinman wichirukuykun wawqillaykuna pallaykuna. Maypi astawanqa riki kay área de conservación regional de bosque Puya Raymundi Titancayo nisqan riki kachkan Bichongo chaypi rikaw Bichongo chaypi chay Titancayo riki kan wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki kay 24 diciembre killapi ya Navidad cercaña kañaykullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunan fiscal kichaykunña huk documentota chaypam riki sutin carpeta fiscal número 330-2025. Chay documentowansi denunciachkanku chay nina pigachiqta. Chay Puyas de Raymundi nisqa chay titankayuq chay kañaykuqta. Chay nichkanku riki kayqa kay ecosistema, biodiversidad, kay área de conservación regional bosque de Puyas de Raymundi chaytam riki sachakuyman churarullan. Imaynanpi porque kay lawman, o sea chay Puyas de Raymundi nisqanman qhawaqkunaqa chay titankayuq qhawaqkuna richkanku riki turistas wawqillaykuna pallaykuna. Tukuy timpu rinku chay qhawaq riki imataq chayqa nispa rikaw único chay Bichongullapi chay altun uruqullapi riki wawqillaykuna pallaykuna kakun monte monte yaqa sacha hinaña riki seguidos challa uchuychakuna hatunkunaraq wakiqa puquyta amiruspansi riki wichikuykun kikillanmanta chay titankayuq nisqanqa machusuta wiñan hinaspapas achkallay achkatas riki rurun wawqillaykuna pallaykuna nichkanku manas ima plantapas kayna chullallaqa achkasutaqa rurunchu nichkanku waranqantin waranqantinsi kan muyachan wawqillaykuna pallaykuna chaysi chullachallamanta chay aparuspaykiqa chullachallamanta pero chay chullachalla puquruspan wichiykurunman chayllamantas tantollay tanto mirakurullanman ninku riki wawqillaykuna pallaykuna riqsiqninkuna. Kay ñuqanchik lawmanqa kay Winchu law, Sucur lawman, kay Chiara law chaykunamanqa kanchuma chay sachachaqa sachachachu paqpachachu imaya kakunpas ninku riki yaqa paqpaynataq ninkutaq riki aw paqpaqa riki taksallam riki aw llaqisapa unikuqa riki chay sisaspallanmi riki aw chay narun riki wiñarun riki aw chuchaw chuchawta riki hurqunku chaymanta kaspillanta pero chay titankayuqa riki wiñan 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 ya altota riki wawqillaykuna pallaykuna yaqa napi ninku riki aw chay costa lawpi kan chay kaqlla chay coco hurqunanku chay wakiqnakuna riki aw hurqunanku yaqa chay kaqlla bueno ima ima chay kan chay riki turismollapaq riki wawqillaykuna pallaykuna mana riki mikunkuchu riki aw quizá mikunapas kakun yachaqninpaq mikuyta yacharuspaqa lliw kusicharamunqaku ruruchanta riki aw pero una unaypi chay puqun manaya ratuchallachu riki aw. Entonces kay nichkanchik lo más importante chaqay kachkanña denuncia wawqillaykuna pallaykuna kay diciembre killallapi riki aw 24 diciembre killallapi chay kañakuy karqa y chay kañaqnintas kunan maskachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna justicia. Y chayna wakiq kañaqkunatapas chay denunciaykususpaqa riki wawqillaykuna pallaykuna maskaykamullanqaku. Chaynaqa amam kañakunkichu, kunan tiempokunaqa manaya riki kañakuy kanchu porque para tiempo kachkanchik riki hinaspapas verde kachkan llapa qurachakuna riki yakullaña mana riki kañaptikipas rupanqachu. Pero chaki tiempom riki kay kañakuy riki imaynam chay diciembre killakunapi kañakuy karqa porque manamiki para karqachu chakimiki kakurqa llapa qura llapa imapas chaymi riki qusnirikurqa mismirikurqa kay kañakuypas. Mas rimaririki wawqichallay panichallay chayñata riki chaynallataq ex policía riki nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay 2022 pi karqa riki kay wak Punopiqa 2023 piñam. Pero igual kay 2022 2023 chaypi riki kay ex policía nin llapa agentes ternas nisqanmi civilman pachakuruspa runawan kuskanchakuspan chaqwarqa imapaq chay protestaqkunata riki hachachanankupaq. Chaynapim riki kay Congreso, kay policía, chay runakuna waqaya wak protestaqkuna chaqwawachkanchik wakta hapimuychik, wañuchimuychik, sipimuychik nispa kamachikuy kananpaq riki. Kaqay kikin policía willakuchkan manaña riki policiañachu payqa ex policiaña riki lluqsikurun riki imaynama kayna servikusaqqa mejor pasakusaq nispa lluqsikururqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki John Torres, suboficial de Policía Nacional Perú, pay riki pasakurqa mana chay ordenta cumplinanrayku porque orden karqa wanchiychik, baleaychik chay llapa protestaqkunata nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana payqa munarqachu, incluso paymanta kachkarqa chay fichakuna riki willakuy allin policía manan kasukuspanmi mejor retirakururqa, retirakuruspa denunciarqa riki y kaqaya kunanpas chay declarakuchkan riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Pay riki nin manam ñuqaqa lluqsirqani escapaspachu, sino llaqta masiykuna ama wañuchinaypaqmi ñuqaqa lluqsirqani nispa kunanqa ex policiaña riki wawqillaykuna pallaykuna rimarillachkan. Chaytaqa ñam yachasqaña, yacharqanchik ñuqanchikkunaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay Limapi kaq chay mistikuna congresistakuna paykunam riki qiwirqaku tukuy kay willakuykunata hinaspa riki tukuyta rimaspanku incluso punchus ruquskunam Boliviamantañam chay Evo Morales mandaramun llapa runanta nispakuna tukuyta rimarqaku simipa wayrapa apananta wawqillaykuna pallaykuna. O sea, simi riki rimarun chay wayra aparun, pero mana prueballawan riki wawqillaykuna pallaykuna mana pruebaspa riki imatañapas rimankun kay congresistanchikkuna kay Montoya kunan kaq Rospigliosi imatapas a propósito hinaspanqa qatipaykunku hinaptin uyarirqanim ninñataq. Pitaq nisurqanki? Rimaqtam uyarirqani ninñataq hinaptin imama chayqa wawqillaykuna pallaykuna qué falta de responsabilidad autoridadninchikkunapa wawqichallay panchallay paykunapapas chay yanqa rimasqanmanta kanmanmi castigo rikaw, pero leykunataya cambiana riki wawqichallay panichallay. Mar rimari mar rimari chaynallataq chaynallataq kay empresario chino Siwayang pay kasqa mimakunapinchik kay chinoqa llamkakusqapas yunkapim kay maderero o sea tablakunata riki qirukunata hurqumun riki hinaspa chaypitaq ruran chay tala ilegal nisqantapas. Huklaw kachkan riki yunkakuna mana riki kay runakuna rispan kuchukuspan hurqumunachu sino prohibisqa chaykunamanta hurqukun kay tala ilegal nisqanwan. Hukñataq kay chinopaqa kan empresankuna, principalmente empresas constructoras. Chay empresakuna chaqay Limapipas nichkan Limapipas chay contrataykurusqaku huklaw llaqtakunapipas contrataykurusqaku hinaspa riki kay chino allimanta riki llamkakun kaqpaq mana kaqpaq. Mana chayllachu Incluso es concesionario de Hidroeléctrica de Andahuaylas, wawqillaykuna pallaykuna. Chaypipas kachkan hidroeléctrica, chaypipas dueño pay. Payman paganku chay achkikusqankumanta llapa runa wawqillaykuna panchallaykuna. Último, kunanqa nichkanku payqa paypaqa minanpas kanmi Cajamarcapi nispa. Payqa chay minero ilegalmi nispa nichkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kay chinoqa llumpay tañam riki qullqita huñuruspan riki aw empresakunata kichaparusqa apoyakuruspan tukuy rikchaq. A ver, está en la maderería Yunkapi, kachkan hidroeléctrica, kachkan riki empresas constructoras, kachkantaq kaqaya riki aw minero ilegal minanpas wawqillaykuna panichallaykuna yaqa tawa ya y mana chayllachu kantaq Limapi tiendanpas chifan chay restaurantinpas tiendanpas kan y restaurantinpas kan. Mamallay mama kay chinoqa llumpay tañachus llumpay taña wawqillaykuna pallaykuna. Chaqayriki antes denunciaykullanku representante de Blackstone Mining Company chaqay chayna sutiyuq kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspariki kachkantaq riki aw kay huk empresanpas empresa América Sam. Entonces iskay empresakuna kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi nichkan riki aw chay empresa América Sam chayqa kay chino Shiwayampam nispa manam kanchu permiso de concesión minera. Chay riki chay Ricardo 1 Caserío Cuadratura provincia Hualgayoq chaypis kachkan minan wawqillaykuna pallaykuna hasta minanpas kasqa kay wiraquchapaqa. Chay denunciaykuspam llapimanta kitana riki kay chinopa huchanpim wakiq chinokunatapas hachachachkan. Así que gobierno chino kay chinochaykitam pusakuypas wawqichakuna qamkunatam hachachkankichik kunanqa riki nisunchik chinokunaqa chaynam nispañamiki. Aw imaynam venezolanokuna manachu chay huk iskay mana allin venezolanokuna Peruman chayaramuspa chaqwata tukuyta rurarqakunatanqa venezolano kayna venezolano wakna lliw venezolanoña chiqnirachikurqa. Igualito riki wawqillaykuna pallaykuna kay chinopa rurasqanwanpas chayna chino anchay chino empresarioqa suwa suwa empresario. Entonces pitataq hachachan? Primero llaqtanta. Segundo, empresario masinkunata quizá wakiq chinochakunaqa riki allintapas llamkachakuchkanku riki conscientemente aw y paykunatam riki pinqayman churachkan wawqillaykuna panichallaykuna. Así que kay denunciakuna kachkanña, ojalá riki aw kay investigación fiscal chay riki incluso kasqaña riki aw chay minero ilegal kasqanmanta, incluso kasqa operativos chaykunapas, pero como kay chinito llamkan gobiernowan mama Boluartewan llamkarqa kay Jeriwanpas mana chay Boluartepa tiemponpi wak nataqa kay minerokunataqa chay pataspi wañurachinku, ves? Y kay chinitotaqa mana afectanchu wawqillaykuna pallaykuna. Tiene corona de paso, coronayora kay wiraquchaqa. Entonces kaqaya kachkan a pesar empresario kan, pero vínculo políticopas kasqataq. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mari mari chaynallataq Limapi riku wawqillaykuna pallaykuna balearullasqaku autopi purikuchkaqta y huk runa riki kirisqa karun hukñataq wañusqa. Chay pasakurun riki kay La Perla Callao nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chay bala chay atentado nisqan riki kay calle Bacaflor Manuel Asensio nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki huk wañukullan riki 63 qariñataq riki kirisqa tarikullachkan chay ana yana autochapas purisqaku chay autochallanpas tuqupasqas kachkan riki chay balapa yaykusqan wawqillaykuna pallaykuna y pero nichkanku riki chay chay mana allin runakuna chayta ruraruspa wawqillaykuna pallaykuna chay autotapas pakarusqakuraq chay cocherapi y chayta tahuchakuchkanku riki policía y ministerio público wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari. Elecciones generales, regionales, municipales, chaymi apakunqa riki kay wata, kay elecciones generales, kay abril killapi, chunka punchaw abril killapi, chaymi ñapa llapa candidato presidencial, chaynallataq riki congresoman riq, chay senador, diputado, parlamento andino mana rimarinchu, pero chay senador, diputado, paykuna riki campaña ruraypiña tarikullachkanku. Y kay presidenciaman riqkuna kunanja llaqtaman richkanku suma sumaq uyachankuwan prometekuchkanku tukuyta wawqillaykuna pallaykuna hasta mana atinakunatapas mana chayllachu hasta pachakuchkanku yaqa payaso ninku aw payasokuna imaynatam pachakun aw pachakunku riki tukuy rikchaq pachawan riki aw uyankutapas pintarukuspa yaqa chaynaraq aqay riki kay aw kay César Acuña yunkakunata rin chay yunka runakuna pintakunku uyachankuta chay llapa raprachamanta rurasqa coronakunata churakunku chay chaykunata riki aw rurasqa yaqa payaso hinaña igual Keiko Fujimori igual Aliaga llapanku wawqillaykuna panichallaykuna ay gananankuraykum tukuyta prometekuchkanku incluso nisunchik incluso cosas absurdas wawqillaykuna panchallaykuna yaqa mana creenapaq hina claro runaqa riki aw que creeronki a ver papay kayta prometekurun hinaspa cumplinqa nispa pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna campañaqa campaña kasqanta campañapiqa mistipi ninku riki te van a prometer oro y moro ninku riki qhichwapi niswan riki campañapiqa imatañapas qusaykim ruwapusaykim ninqayá campañapiqa chaynata ninqaku pero wawqillaykuna pallaykuna campaña tukurunqa akllaykusunchik hinaptinqa imam pasakunqa kay lluqsiq congresowan porque kunan wata lluqsinqaña kunan kay actual congresistakuna chayllaraq yaykuruspa imatataq nirqaku nirqaku llaqta runaqa mana imapaqpas servikunchu nispa llaqta runaqa votollanpaqmi valen ñam akllaykuwanchikña kunanqa ñuqam kani representante del pueblo nispa llaqta runata tapusun niptinkuqa imapaqtaq tapunki chay llaqta runaqa manam yachanchu imatapas ñuqallaykum akllasqa kachkaniku yachaqkuna nisparaq maqtachatam llaqta runata sarukuykuwarqanchik wawqillaykuna pallaykuna chaqay chay Mari Carmen Alba congresoman chayarurqa riki aw hinaspan aw chay alcalde rirqa riki aw huk warmi alcalde chay alcaldeta imatataq nirqa chay warmi masinta wasiymi kayqa respetaway nispan congresota wasiymi nispan. nirqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay congresopiqa ñuqaqa munasqaytam ruwakuyman nispa. Wakiqkunañataq chay qullqichankuta campañapi gastarullanku hinaspaqa imata ninku yaykuruspa qullqiypa chaninmi kay congresopi tiyanay, o sea chay curul, chay sitión, chaynata niq wawqillaykuna, an qullqiypa chaninmi chayaramuni kayman, qullqiypa chaninwanmi tiyakuchkani kaypi suelduyta ganakuchkani, qamkunapa qullqikichikchu ñuqam gastakurqani nispa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y mana chayllachu, chaqay chay Montoya imatataq nirqa mikuymanta, qamkuna imayam congresista mikukunkichikqa chay 80, 100, 150 pa chaninta riki aw desayunota almuerzota imaynam chayqa llaqta runaqa ni kachkanchu ni mikunanpaqpas niptin ima nirqataq? Ñuqayku congresistaqa alli allinllata mikunayku nispa llapanku chayna nirqa. Ñuqaykuqa allintam riki como padre de la patria mikunayku icha alfata mikunaykutachu munankichik. Chay alfataqa chay urqupi kaqkunalla mikun nispañataq riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kayna riki yuyarichkasunchik poco a poco tukuy tratawasqanchikta wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay achka congresistakunam niwarqanchik chay llaqta runaqa mana servikuqmi nispakunaraq. Y kunanñataq tukuyta rurachkanku humilde tukusparaq. Chaqay arikaw chay Patricia Chirinos congresopiqa yaqa imapas hinañam kakullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa chaqay llaqtan llaqtan richkan. Arí nirqanchik riki chay Patricia Chirinotaqa chay jurado electoral especialmi hurqurunña manañam candidatoñachu nispa, pero jurado nacional de elecciones paykunam riki kutiykarachin riki wawqillaykuna pallaykuna. Por algo chiki chay jurado electoral especialqa riki hurqun riki aw, porque achkatañam hurqururqa y chay hurqusqankunatam kutiykarachin wawqillaykuna pallaykuna kay jurado nacional de elecciones. Bueno, chaykunataqa riki paykuna riki aw munasqankuta rurakunku, pero kaypiqa rimachkanchik, bueno, chayqa paykunapa ruraynin riki aw, pero kaypiqa rimachkanchik chay candidatukunamanta. Chay candidatukuna wawqillaykuna pallaykuna kunanqa aw chay mana llaqta mikuyninchik mikuy munaqkuna, porque manachu chay mikuymanta congresopi riki mikukurqaku pachak pachak pichqa chunkanpa chaninta huk punchawlla chulla runalla, mana achkachu, chulla runalla, a ver, pachak pichqa chunkanpa chaninta chulla runalla mikuchayku huk almuerzochata. Chaymanta trataptinchik imata nirqaku, manam ñuqaykuqa riki mikunaykun kay allin mikuyta, manam llaqta mikunantaqa riki mikuymankuchu nirqa. Y kunanqa llaqtaman rispa llaqtapa mikunanta mikupakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kunan qara uyakuykuspanku sutilla millapakustin mikuchkanku, pero imananqakutaq chay fotorayku, videorayku, porque chay fotota videota riki chaqchurimuchkanku, hinaspa riki kaqay candidatonchik kayta rirun, wakta rirun nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, astawanqa llapa corrupto richkan congresoman chay inmunidad nisqanrayku. Congresoman chayarun hinaptinqa riki chay investigachikuchkarqa por corrupción, suwa kasqan, ima kasqanpas, chay riki sosigarunqa, sayarunqa. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna manaña juezpas, fiscalpas atinqañachu chay proceso judicial nisqan rurayta riki aw, hasta chay congresista kaynin dejanankama chay pichqa watantin riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaykamaqa ña pasarunña chay miskiynin riki chay proceso judicialpa. Imam chay miskiynin? Chay punchawninyá hinaspaqa niykurunqaku, ah, kayqa pasarunñam, por lo tanto archivaykusunchikña nispaña mañaykurunqaku wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan kunan y chaymi rikchapakuspanchik kunanqa allinta akllananchik. Manataqmá voto blanco, voto viciadopas allinchu. Arí, ñuqa nichkarqani mejor voto viciadota rurasaq nispa, pero chay voto blanco, voto viciadopas paykunapa favorninpaqtaqmá kasqa. Voto blanco y viciado ganarunman mayoría chaynallata votasuwanchik, chaymi ichaqa valinman. Pero sichum aslla riki rurasunchik, a menos más de la mitad kanan riki chay voto blanco, voto viciado valinanpaq. Pero menosllaqa mana valisqachu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaqay kaypi niwachkanchik riki ñas miembros de mesapas nombrasqaña wawqillaykuna pallaykuna ña sorteaykunkuña miembros de mesa, quizá qam kachkankipas miembro de mesa, chaynaqa riki maskachaykurusunchik wawqillaykuna pallaykuna ña riki capacitacionkunapas pasaykamunqaña. Ñam akllasqaña kachkan miembros de mesa chay sapa local de votacionpi, chaynallataq sapa chay miembro de mesa tiyaqman qullqichatapas paganqaku, kunanqa manaña riki chay refrigeriochanta almuerzochanta qunqakuñachu, 165 solestas paganqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa huk rinaykichik riki miembros de mesa y chaymantaqa chay cercakunaña masta rimarichkasunchik riki, porque a veces riki refrigeriochata riki galletachata gaseosachata no sé imachakunata tina chay ánforapi riki churamunku como refrigerio riki. Entonces kunanqa mana chay refrigerio kanqachu, pagon kanqa, pero qhipachataña riki paganqaqa, chay cumpliykurunqa hinaspanña riki solicitanqa riki, ñuqam karqani miembro de mesa, chay propinachaytaya qupuwaychik nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Así que kachkan riki hayka miembro de mesa akllasqam suqta riki, kimsa titulares, kimsa suplentes. Mana titular ni suplente asuykuptinqa pipas puntapi kaq riki mesapi tiyaykunqa, igual paykuna riki chay mesapi tiyaqmi chay 165 solesllataq cobrachakunqa. Anki wakiqpiqa llapachallanku chay suqtantintanma rirunku, pero iman pasakun chaynapiqa anchay titularkunatami dejaykunku, paykuna votarunku llapachallanku hinaspam ripuchakunku riki aw, y chay titularllataña dejaykuspa. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna multas electorales. Multa electoralpas kachkan wawqillaykuna pallaykuna para los falsos encuestadores. Mana chayllachu sino chay plazunta pasarunqa hinaptin riki, chaypaq kachkan riki, semana antes manaña kananñachu encuesta, manaña ninanñachu kay runam, wak runam, kay partidom, wak partidom, kay candidatom, wak candidatom ganachkan nispa manaña chayta churanañachu. Chaysi riki chay encuestadorakunapaq kanja multa a 550 mil, mamallay mama, chay qullqisuqa hasta 550 mil, casi medio millón de soles kakunqa mas chanraqa, más de medio millón de soles wawqillaykuna pallaykuna multa chay encuestadorakunapaq. Entonces ahí está, multas electorales wawqillaykuna pallaykuna, pero chayqa chay plazo riki kachkan hasta kay punchawmi encuesta, hasta kay punchawmi tal tal nispa rikaw, anchay punchawninta mana cumpliqkunapaq chayqa hasta 550 mil, son casi 100 UITs de multa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynatas kunan Jurado Nacional de Elecciones riki tiantiaykurun chaynaqa chay encuestadorakuna chay manchakuspan rikaw chay punchawkamalla churaykunqaku hinaspaqa riki manaña publicanqakuñachu. Chayñata riki chaynallataq mana votaqkunapapas, chaytapas ña qawarqanchikña pasaq programapi. Chaynata nichkanku riki Extranjeropis kachkanku más de 1 millón de peruanos, exactamente 1.200.000 peruanos si tarikuchkan extranjeropi registrasqa y paykunapaqpas chay sapa llaqtapi riki churaykullanqaku anforankuta hinas chaypi riki paykuna votaykuspa apachimunqaku a través de las embajadoras, a través de los representantes riki wawqillaykuna pallaykuna votonkuta exactamente 1.210.813 peruanos chayna riki huklaw llaqtakunapi yachapakunku, seguramente llamkapakuspa wakiqninqa riki ayllutaña tarikurunku chaymanña ripukunku, en fin chayna chaynaqa chay 12 abril killapi riki wawqillaykuna pallaykuna chay elecciones generales kapuwasunchik y chaypi riki wawqichallay panichallay ñuqanchik akllaykuchkasunchik autoridadkunata riki a veces ninitaq riki rabiapi imapaqñam autoridadta akllasun mejor congresistallataña akllaykusun paykunaña presidenteta churakuchunku nispa, porque presidenteta akllarunchik paykunañataq hurqurunñataq hurqurun nispa, a ver hayka kutitañataq chayta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Bien, nichkankutaq riki kay elecciones del exterior huklawpi kaqkunamantaya. Chay riki nichkan kachkansi riki paykuna preparaykuchkanku 218 locales de votación y chaynallataq kay 121 consulados nisqankunas llamkaykullachkanqaku, por ejemplo, Santiago, Buenos Aires, Santiago de Chile, Buenos Aires de Argentina, Madrid, España, chayna riki wawqillaykuna panchallaykuna capitalkunapi riki kanqa chay votación chay llaqtakunapiqa capitalkunapi mana kay Perupi nachu riki sapa regionpi sapa distritopi sapa local riki achka localkuna riki por ejemplo Vinchospi achka hawaqpi votanku riki entonces mana chaynachu sino chay extranjeropiqa chay consulado nin riki chay sapa llaqtapi riki capitalllapim kachkan anchay capitalllapi kanqa riki chay locales de votación niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna paykunatapas ñas votayku nombraykullankuña riki nichkan riki son 21.000 miembros de mesa mallay mama chayna runasus kachkan akllasqa 21.000 miembros de mesa chaytataq riki yanapachkanqa a 35 alumnos de Academia Diplomático paykuna chay consuladokunaman illachkanqaku wawqillaykuna pallaykuna kanmi Academia de Diplomacia chaypi estudianku chay consuladopi utaq chay embajadakunapi llamkanankupaq. Entonces paykunapaq kay willakuy riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynallataq Pepe Luna y Pichardo problemapi kachkanku yachanchik riki Pichardoqa kachkan maskasqa riki por los waykis ¿no? Por los waykis de Ayacucho riki wawqillaykuna pallaykuna y chaypi riki payta umalliykuchkanku hinaspa nichkanku riki paymi chay organización criminal hinalla pakan pakan riki kay Pichardo y Pepe Lunatapas igual investigachkarqakutaq riki yaqa lliwmi politikuna investigasqa kachkanku pero imataq pasakurun kay semanata wawqillaykuna pallaykuna juez riki mandaykurun levantamiento de secreto bancario de Pepe Luna. Chaynaqa kay Pepe Luna riki wawqillaykuna pallaykuna maypi chay bancopipas qullqichan kasqanta chaypa sutin secreto bancario. Chaytas rikuriykachimunqaku riki mana qullqitachu sino solamente kay bancopim kasqa tanto wak bancopim kasqa tanto nispa riki secreto bancario tanto qullqitam riki apachisqa tanto qullqitam chaskisqa chayta riki hinaptin mientras chay pasakunankama ima pasakunqa mana chay qullqichanta atinqachu gastayta kay campañanpi riki wawqillaykuna pallaykuna imatataq nichkanku anchay qullqiqa mana allin qullqim lavado de activos. O sea, huk mana allin qullqita paykuna riki kay a través de campaña o a través de sus empresas riki rikurichimuchkan, porque kay Pepe Lunapapas kachkan universidad ninqa. Ya, ya, paykunapas kan, chaynallataq riki kay Acuñapa kan universidad nin chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna chay involucrasqa kachkanku chay SUNEDU nisqanpipas riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, paytam nichkan riki kay Pepe Lunata campaña politicanpim chay mana allin qullqita rikurichimun hinaspa chiqapchan nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay primer juzgado permanente especializado y extinción de dominio Lima, paykuna riki nichkan kay sexta Fiscalía Provincial Transitoria de Extinción Dominio nisqanta, kay qullqi maymanta chaymanta rikurimurqa, imapim gastan, qaya riki Telesup universidad privada chaypi, chay qullqikuna ima qullqim, chaykunaya chiqapchasqa kachun nispa. Hinaptinqa kay campañan riki kay coronja tumpa sasaniq riki chaqay kaypi llamkaykuchkan riki kay mama jueza María del Rosario Portocarrero Arangoitia. Pay riki nichkan arí kachkanmi suficiente prueba kay información financiera chayta qhawaykusunchik y chaypim incluso riki kay ex alcalde Luis Castañeda Lossio, paypa familiankunapas kachkan involucrasqa, incluso ex funcionarios nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin chayrayku kay levantamiento de secreto bancario de Pepe Luna o más riqsisqa como José Luna rika, más riqsisqa como Pepe Luna, pero sutinqa José Luna rika wawqillaykuna pallaykuna rika. Entonces payta chaynaykullanku chayriki kunanqa picharro mamalla imami hinaptinqa imaynatataq kunan campañata rurasunchik qullqi kanqachu nichkanku riki wawqichallay panichallay kaqay nichkan riki pagasqaku riki chay Castañapa tiemponpi riki más o menos 256.600 soles operaciones sospechosas nichkan riki wawqillaykuna panichallaykuna mallay mama. Entonces chaykuna pasakuchkan Pepe Lunaqa hamurqam hayninpapas hinaptinmi hasta asiypaq wawqillaykuna pallaykuna hasta chay asistiq miembronkuna riki chay nata ruwanku manachu chay bullachata ruranku riki campañata ruraspaqa riki. Entonces chay bullacha ruraypi ima ninmi en vez de Pepe Luna nina chaypi kachkan chay Pepe Luna riki, en vez de Pepe Luna ninanta Acuña, Acuña, mana mana Pepe Luna es APP ninmi, ancha chaynatam uyarichkarqani wawqillaykuna pallaykuna. Pepe Luna es APP, APP riki Alianza para el Progreso, mientras kay Pepe Lunapaqa partidunqa riki Podemos. Pepe Luna Podemos, chaynallata en vez de rimananta Pepe Luna es APP nisparaq campañata ruwapunku pantarusqaku riki pantarusqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata chay tayta kuchimanta rimaspa kaqay kuchi riki listuña kachkan chicharrunpaq wawqillaykuna pallaykuna, paypas igual riki kaqaya tukuytam rimallachkan ganananrayku. Imach kay kuchichata pasallanpas wawqillaykuna pallaykuna lokuyayñachusmi hapirullan porque yanqakunatam rimakun wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, ima nintaq kay aeropuertomanta. Sapa llaqtapim aeropuertos internacionalta ruwaykusunchik, ma iskaychallaqa huk hawchallaqa manam valinchu nin. Chaynallataq Limamanta rimaspa, ñam Limaqa potencia mundialña nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay Costa Verde Lima lamar qucha patanpi kachkan, chaymi kanqa futuro Dubai ninñataq. Chaymanta imamantan ankunan riki kay caso de pensión 65, pensión 65 riki subichaykamunña, 200 llam karqa riki 200 o 250 kunanqa riki ya 350 tan chaskichkanku, pero chaymanta imanintaq kay Rafael López Aliaga nin riki kunanqa waranqatam ganaruspaqa huchisaq nispa. Pero kay Castillo ganaruptinqa ima nirqataq kay Aliaga? Chay llapa chakra runa chay Castilloman votaqninkuna sufrinanpaq dólar subinman chay imatam chay BCR ruran chaypi llamkaqkuna subichichun chaynapi kay llaqta runa sufriyta yachachun Castilloman votasqankumanta nispa, porque chaypipas karqañamiki candidato wawqillaykuna pallaykuna aw. Entonces, pero mana ganarqachu riki kay tayta Kuchi aw. Entonces kunanqa ganananpaq riki tukuytam prometikuchkan. Huancayuman rirun hinaspa imanintaq palaciotam apamusaq kay Juninman nin, mana Huancayuman ninchu, Juninman. Pero mana ya Huancayumanchu apamunqa, maypim palaciota Huancayupi icha municipiotachu kitarunqa, mana. Sapaq palaciotas rurayta munan chay chay patanpi chay chay purunpi. Purunpi lliki llaqtayta munan, chaypi palaciota rurayta munan, hinaspa muyuriqninman llaqtayachiyta riki munachkan. Chaysi pensamiento paypaq palaciotam kay Juninman apamusan nin. Arequipaman chayarun hinaspallataq nin Arequipeñokuna qamkunapa mercadoykichik faltachkasqa kay parque ukunta tuqurusunchik hawanpi kanqa parquekichik kay ukunpillataq kanqa mercadoykichik niykurunñataq. Chaynam atisqanta kay tayta Kuchipas rimakullachkan wawqillaykuna panichallaykuna y seguidorninkunaqa creen ya, creen ya seguidorninkunaqa astawanraq taqllapakunku riki kusisqaraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kanmi parque hawan ukun mercado maypitaq kan chayqa kanmi Huancavelicapi. Huancavelicapim altun parque. Parque normal imaynan kay Parque Sucre y chayna, pero kan punkun ukuman sotanonta yaykurunki chaypiñataqmi kachkan mercado moderno mercado mana kay mercadonchik hinachu ri kay mercadonchikqa laqla riki wawqillaykuna pallaykuna total antiguo mercado riki modernizana kachkan rikaw pero kay Huancavelicapiqa kan moderno mercado parque ukunpi chiqami chayqa kanmi pero chaytaqa riki manam necesarioraqchu gobierno riki ruwanan claro gobierno riki autorizamunqa presupuestota chaytachiki nin rikaw mercadoykichikta ruwapusaykichik nispa chayna llaqtan llaqtan purichkan tukuyta prometikuspan wawqillaykuna pallaykuna ganananrayku pero manamá gananqachu kay tayta Wirakuchi. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna ankay delincuentekunamanta kay crimenkunamanta rimaspa imanintaq llapa chay delincuenteta mandarusun yunka ukuman chaypim chay llapa shushupiñataq cuidanqa nispa. Ima locurama chayqa wawqillaykuna panchallaykuna imataq chay shushupi riqsinkichikchu manan ñuqanchik riqsinchikchu maqta uruyá chay machu machu riki waska yaqa cuerpoyki cuerponchikpas mana kullu nisunchik chay raku raku yucalito kullu anchayna machusu chay shushupi riki chaysi cuidanqa imaynamá chay uruchaqa cuidarunqaqa llapa delincuentetaqa wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku chayta manchakuspa manaña ayqimunqakuñachu chaypi uyarayanqaku nin delincuentemanta. Ay vida kay kuchi imatañash prometikunqapas hasta Jesucristotapas chayarachimunqachusmi segunda venidatapas ruwarunqachusmi kay tayta kuchiqa aunque mil disculpas chay rimarusqaywan wawqillaykuna pallaykuna eso ya se me fue. Pero es ya chayqa riki sacrilegiochu imam chay sutin wawqillaykuna pallaykuna así que eso no debe ser motivo de burla pero chaytapas prometikuruchkanmanya kay kuchichanchikqa rikaw imaynanpi porque payqa riki católico católico fielmi chay Opus Dei nisqan chay organización chayñata riki chay manachu chay curakuna ruwarqaku riki sodalicio nisqanta chay miembro miki kakullan kay kuchichaqa. Entonces pay aparentemente wasinpi mana kanchu imanpas ni alli kamanpas ni allin televisión ni imanpas payqa kayna pistapis riki puñun chaynam chay Sodaliciopi chayñataq chay huknin sectakuna ima sectakunaña kakunpas kay católico ukupipas kanmi sectakuna wawqillaykuna pallaykuna pero Papa Romaman hapipakusqa manam kay evangelio ukullapichu evangelio ukupipas kan cantidad de sectas sutin sutin rimakunapapas kakunyá pero mana rimasunchu chaytaqa rikaw pero kay católico ukupi kan secta chay riki aw wawqillaykuna pallaykuna paykuna kanku total wawqillaykuna pallaykuna total pero pay imanintaq aparentemente rikaw Señorninchik Jesucristo siguikuq iñiq hasta pastorkunatapas pusachkan riki aw 34taraq como candidatos paykunas campañata rurachkan riki aw hermanunchik Aliagapaqya votosunchik nispanku y chay pastorkunapa uyan kanraqchun kayna corrupto runapaq chay voto maskanankupaq si serán también pues pastores corruptos wawqillaykuna pallaykuna son pastores apóstatas chaynan chay pastora ukupiqa rikaw son cristianos apóstatas iman chay apóstata chayqa riki chay sana doctrina doctrina bíblica nisqanmanta riki lluqsikurunkuña chay pastorkunaqa hinaspanku paykunaqa ya hukkunataña riki rimakunku riki aw chaynama pastorkunapas mana pastorllachu hermanokuna hay también apóstatas cantidad chay apóstatakunam chay sectakunata rikurichimunku riki cantidad de sectas riki wawqillaykuna pallaykuna aw entonces mana chayllachu riki aw chay pastorkunamanta rimaspa chay nanku kan aw chay uyankupas kan miembronkunata qayachkan como kanku Limapi hinaspa riki como paykuna pertenecenku chay naman riki aw chay denominación ninku chay religión ninku bueno chayman pertenecenku chayqa riki casi a nivel nacional wakiqkunapaqa riki kachkan riki aw y paykuna qayachkan riki miembrokuta votaychik chay kuchichanchikpaq ñuqaykum richkaniku pastorkuna nispa riki wawqillaykuna pallaykuna son pastores corruptos wawqillaykuna pallaykuna chaynata nisaq a ver hukaqnin pastoria qayamachun riki hinaspa riki manam chaynachu kaynam wakna nispa defendechun riki aw si es posible chaynapi kaypi debatisunchik chay pastorwanpas riki wawqillaykuna pallaykuna su candidato de Aliaga chayna wawqillaykuna pallaykuna hasta chay delincuentetapas yunkaman aparuptinsi chay shushupi chay maqta oro cuidanqa paysi kay Aliagapa kanqa guardian ash vida yanqatañam riman kay runa mejor tukusunña faltachkasqaraq hora mamallay mama chaynaq tukupachasunchikyá porquitas kaq denunciaykunku denunciaykurunku mamallay mama wawqillaykuna panichallaykuna kaqay kay porque chay empresa china nisqanta wawqillaykuna pallaykuna contratarusqa riki kaqaya pim denunciachkan chay Pepe Lunakunaya Pepe Lunamanta rimarunchikña anchay Pepe Lunakunam denunciachkan kay tayta porquichanchikta kuchichanchikta kuchichanchikta nisun porque puquy puquymi kachkan chicharronpaq miskillaña chicharronpaq miskichkanqa mana miskinchu riki presidente kananpaq entonces chay Pepe Lunakunam denunciachkan chay Podemoskunam denunciachkan wawqillaykuna pallaykuna kay tayta kuchichata chay Vía Expresa nisqanta chay empresa china Jeshuba Group Company nisqanman riki quykurusqa chaysi allimanta sama samarispa riki rurakuchkan manaña tukuyta atistin riki qullqita yapachikuspa yakachikuspa qullqi empezaron qullqi empezaron y chay riki por malversación y irregularidades en obra nispa chay Pepe Lunakuna denunciachkan claro como payta riki listachaman puntachaman churachkan kayllawanpas pinqayman churachkasunchik nispa pinqachinakuchkanku sipinakuchkachunkuya chay wiraquchakunaqa imananchu haykananchu wawqillaykuna pallaykuna chaynataq chaynallataq kaqay kay periodicochata leerqankichikchu no sé ima periodicoch kay wawqillaykuna pallaykuna a ver kayta qawachaykusunchik a ver kachkanmi larga vistachanchik chay larga vistachanchikman churaykullasunchik kunanlla qawachaykunaypaq a ver no se ve página tal es ojo ninchus kayqa ojo nisqamiki ojo si es ojo ojo. 18 de mayo de 1990, no sé, ima wata nincha kay qanachampi, mana qawanchikchu, chay fichapim kaynata publicaykaramusqa chay Ojo, chay periódico Ojo. Senderistas obligan a campesinos votar por cambio 90 en Ayacucho a favor de Chinito. Ahí está, pues hasta los senderistas estaban a favor del Chinito. Chay Abimael Guzmán, ya, chay presidente Gonzalo nisqankuya wawqillaykuna pallaykuna, kay chinopa compadren karqa. Hinaspan riki hasta chay runankunatapas chinochapaq votasun nispa chaqay obligarqa wawqillaykuna pallaykuna. Y esta es noticia real, ¿ah? Esta es noticia real, chay fichapi periodicopiya kachkan. Chayqa riki kachkan riki, chay imam kaypaqa sutin, manam bibliotecachu, sino biblioteca kay revistakuna guarda. Bueno, biblioteca ukupim kachkan huk particha riki especial kay revista, periodicokuna guardana. Chay fichapi kay 1990 watapi, claro, es 1990, pues. Ahí está, 18 de mayo de 1990, chaqay riqsirunchik ñaka ñakayta kaychata, ahí está, Ojo, página 8, chaypi nichkan fácil kay naman rinki bibliotecaman y chaypi mañaykunki kay fecha periodicota ka tal periodicota quykuway. Eso es verificable, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y kaymantaqa ñam unayña nini wawqillaykuna chay terrukukunapaq riki kay estadopa yanapasqanmi llaqta waqachiq llaqta wañuchiq riki rikurimurqa. ¿Ah? Chaytataq riki obligamurqa FBI, kay CIA de Estados Unidos, paykunam riki kunan kay guerrawan riki Venezuelata riki munapayaspa chay Madurota hurqurun, kunan chay Iranta guerrawan munapayachkan, anchaya kay Alaskata chaynallataq, mana Alaskatachu sino Canadata chaynallataq Groenlandiata chaytapas munapayachkan riki wawqillaykuna, Perutaña nichkan OTANmi kanqa, OTANmi kanqa nispa. OTANwanpas peleakuchkanñataq por caso de Groenlandia. Chaykuna riki wawqillaykuna panichallaykuna pasakullachkan. Chaynaqa riki kunan isuqa tukupachayninman chayaykullasunchik, tukupachayninman chayaykullasunchik, pero kay kimsa rimay chayraqchus kachkasqa. Gobierno de Jeriz riki manañam chay buque chino chayamunqañachu nispa, hinaptin riki imaynanpimá nispa niptinku manam kay llumpay para kaptinmi unquy rikurichkan. Chay unquypim chay chinochakuna contagiokurunman, mejor amaña chayamuchunñachu nispa, porque chay chay buquichaqa hamurqa buque hospital chino wawqillaykuna pallaykuna, antes sí chay tecnologiakunaman hamunman chayamunman riki karqa rikaw chay unquykunata qhawaykaysiwananchikpaq. Pero ñas congresoman mandaronña ari, chaymantaqa hayninpi rimarqanchikña, mandaronña manañam hamunqañachu nispa nichkarqa. Y kunan riki tapupaykuptinku masta aclarayku hinaspa niykun riki unquymi mirachkan chaymi manaña hamunqañachu nispataq wawqillaykuna panichallaykuna. Mana chaychu riki, mana chaychu, ña nirqanchikña riki, kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna chinokunapaqa riki maqta enemigon riki. Entonces todo lo que tiene que ver con el chino, ¿ah? Con el chiqap chinowan ya, mana kay chino Fujimori chino chayqa riki japonés manam chinochu. ¿Ah? Tinqa riki Estados Unidos nimuchka imam chay chaskikunkichik chay chinokunataqa nispa niramun qaqcharamurqa seguro, hinaptin disimulaspan kayna amaña chaskisunñachu nispa nichkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki chaynallataq camioneta de congresista Medina pertenecisqa chaqaya organización criminalman nin wawqillaykuna pallaykuna. Aqay riki kay mama chapa camionetan purichkaptinsi riki hapirullanku, quitarullanku chay camionetata, hinaptinsi congresista kaspa riki qayakun generalta, no sé pikunatañach qayakunpas, quitawachkanmi camionetayta, pero chay camioneta kasqa riki ña requisitoriayuqña, quitaronku fuerza, fuerza wawqillaykuna pallaykuna, ya. Camioneta requisitoriado por organización criminal. Imatam chay mama Elizabeth Medinapa makinpi rurarqa. Chay riki nin chay qusanmi Víctor Morales Chocano paysi riki justamente chay organización criminalman pertenecen. Ahí-está, wawqillaykuna pallaykuna, chaymiki kay Congreso organización criminalkunata riki uywakun, leykunata ruwaykapun paykunapa favorninpi, paykuna ayllunku voton votaq masinku kikinku beneficiakunankupaq riki wawqichallay panichallay. Kuna Jesusaqa chaykamallaña chaykamallaña rimachaykusunchik wawqillaykuna panchallaykuna, kunanqa ripuchakusaqñaya kusisqa kay programanchikta tukuykusqanchikwan ari tukupachaykunchik kay programanchikta ya kimsanta riki tuparunchik rikaku noticias regionales, nacionales hinaspataq riki kay elecciones nisqantapas yapapachaykunchiktaq riki allinchata rimachaykuspa rikaw. Kunaysiqa ripuchakusunchikña wawqillaykuna pallaykuna paqarinkunaña riki mas willakuykunata qipikuykuspa chaykamallachkasaq. Saluditos para Samuelito y chayñataq riki wakiqkunapaqpas, a ver pikunam. Saluditos para Marta Llaqta Huamán, para Rómulo Pariona, para los demás también. Llapaykichikpaq rimakuykullay wawqichallaykuna panichallaykuna. Kunan ripuchakusaqñaya paqarinkunapas chaynama uyarillawankichik, kunan achkama huntay huntayma uyariwachkasqankichik. Pero ripuchakusaqña, ya son ya 9:11 de la noche. Chau, chau, chau. Tukuykuña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.